Kuv yog Nom Tub Hawj, kuv tuaj nyob ntawm lub xa nas tim no na, tim no na, taug rau lub xa nas, lub xa nas tim no na, kuv tuaj nyob tau 20 tawm xyoo lawm na, cog txiv xyoob txiv ntoo, txiv txhua mas kiab mas coos txhua yam, mas mis txhua yam siav kawg, ib hnub siav xya yim lub, neeg mas noj noj noob luam laws yus mas ua qhev cheb na. Los mus rau zaj ntoo laus tim no yog kas fes na, cov teb tim no yog peb cov tshav nyuj na. Ces kuv tuaj puag twb tuaj ces kuv yeej tuaj ua tsev rau tim qhov nyuag dawb dawb tid lawm ces kuv los mus tim sab no yog sab puag twb na. Ces tim no na, tim no yog Tsua Phawv na, Tsua Phawv, ib tsoom phooj ywg cov nyob rau sab Tsua Phawv ntawd, sab Pab Us ntawd, Hav Mas ntawd los nyob tim no, lub puag tim yog lub Tsua Phawv na. Los mus rau lub hav Qhwb Kees los mus rau Tsua Phawv. Ncaj tsob ntoo ntawm no lawm tod yog Looj Xoo Os na. Looj Xoo Os lub roob tim no lub roob Phwv Loob na. Ho los mus rau cov roob dej tom no na, cov uas kawm tsis txog toj roob hauv pes los tseg kawm txog cov roob dej tom no yog qhov chaw thaum Looj Xoo Os Txoov Lauj, thaum yug kuv tus Nom Tub Hawj no rau tim no na. Ces kuv txiv lawv mam tuaj sab puag twb uas puag ta nej xyuas ntawd tuaj mus. Ces rov qab los rau qhov qub kuv hais ntawd, lub no lub roob kho siab na, lub zoo nkauj loj loj uas roob hluav taws loj loj no. Hnub no los puag roob kho siab thiab yaj los ne, los puag tod los. Ces nws los xaus qhov no na, ces kuv nyob kiag ntawm qhov xaus no na. Ces nws los ces nws los sawv ua ib lub roob pob tsuas rau ntawm no, tsis muaj ib tug ntoo li lauj, du lug. Kho siab zim leej twg tuaj txog los neeg los niaj hnub niaj hnub niaj hnub tuaj, tej nplog los puav leej tuaj xyuas xyuas ces kuv thiaj li tuaj ua tsev. Sab pem no na yog Phuaj Twb na, luag hais tias Phuaj Twb roob Pej Thuam los txuas rau roob Tauj, Lam Koom lub roob hluav taws tim no. Yog leej twg kawm txog toj roob hauv pes lub roob hluav taws no sab nraud kiag yog peb lub zos na. Peb lub zos Lam Koom Pham Theb no na, muaj ob lub zos no ua ke. Ces yog nyob rau sab nraud, ho roob Tauj rau nyob rau suam ntawd pem toj zog. Ces tim zaj qab tsuas no los mus lub phawv tim no, lub uas zoo lub phawv tim no na yog lub roob ntoo tim no thiab lub roob hluav taws me me tim no na yog lub no yog lawv tias Tsua Loog Dej Ntxaib na. Leej twg muaj hluas nkauj nyob sab no, leej twg ho tsiv sab no mus txuas ntau. Cov neeg tsiv sab Dej Ntxaib no mus coob niaj hnub no. Ces sab tim no yog sab Dej Ntxaib Tsua Loog na. Lub no lub roob Pog Lwm na. Lub roob Pog Lwm roob los mus xaus nkaus rau qhov nram no yog Tiaj Mos Hlub na, ncaj kuv lub tsev no mus yog Tiaj Mos Hlub na. Leej twg ho yog nyob rau sab Tiaj Mos Hlub los ho ntsia qhov no lawm tid. Tim uas cov me nyuam, lub me nyuam roob av tim no yog thaum lawv cov xa nas Hmoob Tiaj Mos Hlub lawv nyob nyob na. Ces ho los mus rau sab no lawv tias Phwb Tuaib no na, Phwb Tuaib no ces los mus rau sab Naj Qhob Hub. Ces lub roob uas Tiaj Mos Hlub Pog Lwm no laug los xaus nkaus rau Pav Kees nram no na. Lub roob no laug ntev ntev los mus zoo ua tus nyuj los mus xaus rau nram no. Tas li ntxim mas cov no mas nws los mus xaus kiag rau nram lub Pav Kees nram no na. Ces tus dej uas peb nyob Huab Keev no mus tshuam thiab tus Nav Xeem los sib tshuam rau nram no ces thiaj li pom Tsua Phawv. Ces thiaj pom cov Tsua Phawv tim no kuj yog ib qhov chaw kho siab kawg uas zoo rau niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws saib, sawv daws yeej tuaj xyuas xyuas kuv lawm thiab mas. Ces tus twg tuaj los tuaj nce los qhuas, tus cov kho siab tuaj nyob ntawm no tas los kuj tsis kho siab lawm. Zoo li piv li peb niag nais npab lawv ob niam txiv los lawv muaj nais npab quaj quaj tuaj xyuas tas kuj zoo siab lawm. Ces kuv xav xav kuv thiaj tuaj ua lub tsev no, kwv nce hauv tuaj sab kawg thiaj li ua lub hiv ntawd dig xwb. Ces tej nyuag ncej zeb no zoo nkauj kawg nkaus nej ntsia. Leej twg tuaj cov ntoo uas, nim no cov ntoo uas Nplog hais tias kaum cas ntais, Hmoob hais tias yog qij tsuas na, mas nws tuaj xwm yees nkaus, xyov yog nkauj ntsuab nraug nab nkawd cog los xyov yog noog tso quav los xyov yog tha maj xaj dab tsi nws ua tau zoo nkauj kawg ho. Ces cov pob zeb mas nws do li no, lub roob no mas do do tig sab twg los do do, kho siab zim leej twg kho siab tuaj nyob ntawm tej no hu xov tooj rau tej qub phooj ywg tej nyuag hluas nkauj tej mas ua rau kaj siab lug hluas lawm ho ntau. Hmoob pom Hmoob pheej tias kuv tsis txawj laus no ntshe twb yog muaj qhov chaw zoo li no. Leej twg tuaj pom tas thiaj hluas lawm, leej twg ho xav hluas los ho tuaj nce xyuas saib puas ho hluas li kuv thiab. Ua li ntawd ces ua tsaug li ntawd xwb. Ces qhov no yog lub tsev na, tab tom yuav mus nyob no.